Junta, building better Africa. Leo watu mpulimeneli udamboga leo unyangeza? Zimateka nditi? Leo wewe mmene ulilimu udabona wanaziba bangasi. Awi. Anyamaga. Mbimbi. Aziba. Muli bwanji konse kumene muli mawauno lero lino pa 9 December 2025. Pa social media ndithu takumana ndi video ya mwana uyuyu amene akukambira kuti yayi ali ndi zaka zokwana 10. Koma mwanayi zikumveka kuti anyamata ambirimbiri akhala kugona naye. Ndipo pakali pano tikadafufuza apefuwa sitina kwanise kudziwa bwinobwino kuti kwawo mwanayi kwenikweni ndi kuti ndipo amakhala kuti panopa tungopempha kuti amabungwenso alowererepo akwanitse kuilondoloza nkhani apange track kuti location yake ya video iyi inajambulidwa kuti, chifukwa zimene akulankhula mwanayi ndi zinthu zazikulu zomwe zili zoposa msinkhu wake. Paliyepa mpakana amakwanitsa ndithu kunyamula anyamata awiri, wina kuthana naye winanso nkubwera ndithu kuthana naye ndikumpasa ndalama. Ndeno mudzifunse nokha kuti ngati owafika saizi yoti kuthana ndi uyu ndikubweranso wina kuthana naye mu nthawi yomweyo, iyeyo ali bwanji? Moti paliyepa ali bwinobwino si anavulala kale uyu. Akuluakulu pali makolo ena amene amalekerera kwambiri ana wawo kumatuma akapanga mabizinesi kuti amaweruka nthawi yotayika. Makolo ake amakumanano ndi anyamata kapena kuti azibambo ombwambwana omwe saganizira ndithu kuti atakhala mwana wawo azingamatani kapena kuti atakhala mwana wawo ndeno wawauza uthenga ngati umene akulankhula mwanayo angachilandire motani, chifukwa zimene akulankhula mwanayo ndi zinthu zazikulu ndithu kuposera msinkhu wake. Ine langa ndi pempho kuti amabungwe tamverani ndithu nkhaniyi, tayifufudzani bwinobwino muonesese kuti zili pati. Nanunso anzathu amene mukutha kuonera ndi kumva ndithu nkhani imene yakhalira mwatsatanetsatane, chonde tithandizeni kuti mukwanisenso kuilondoloza tikwanise kudziwa kuti zikuchitikira kuti, fuka izi amene akupangawo ndi anthu akuluakulu ndithu ngati akufika ndithu pokwanisa kugwirizira chinthu mwanayi kumapenyulisa. Sonyezo kuti mwanayi mtima wopanga uhulewo wamulowerera, koma akadali wachichepere akufunika chithandizo. Nkhani inanso imene ili yomvetsa chisoni, maphunziro athu m'Malawi muno akhala ndithu maphunziro opoyira kwambiri kamba ka nkhani yonena kuti boma laletsa tsopano wani kuti kusamapezekenso nkhani ya sama, ati za sama zithe zimene pamene sama imathandizira makamaka anzathu amene akulemba mayeso a standard 8 komanso akulemba mayeso a 2 ndi 4 kuti akwanise kumaliza mabuku, pakuti sizidziwika kuti mafunso amene angabwere pa mayeso amanebu ndi ati. Komanso boma laletsa ndithu kunena kuti kuzipezeka masukulu a night zija zonena kuti yayi mwana wabwereza kangapo standard 8 kapena kuti mwina wakhoza ndithu kwa makhozedwe ake sanachite perform bwino ndipo sanasankhiridwe pa sukulu ina iliyonse, umapezeka kuti mwana uja makolo akamupezera malo kuti ayi aphunzire night mwamoti abwereze. Izo boma panopa ayaletsa kuti kusapezekenso masukulu a night, koma okhawo ndithu amene losankhidwa ndi amene angamapita apo ayende kuti muzipita ku private secondary school. Chinthu chinanso boma yaletsa pa nkhani ya maphunziro omwewo, boma yaletsa ndithu ma invigilator kunena kuti adzilipiridwa kuti yayi aziphunzitsi ambiri amene mumapita kukaonera mayeso iyo ni ntchito yanu kale. Inuyo ni ntchito yanu foti inuyo pano khatakhala kuti semanebo mukulembesa mayeso mumapita ukapanga invigilate chifukwa ni ntchito yanu kale mumalandira salary mwezi uliwonse. So izozo simukuyeneranso kuti mumalandira ndalama. Chimodzimodzinso ku polisi yakuti yayi inuyo ni ntchito yanu yokhwimisa chitetezo, mukuyenera kukhwimisa chitetezo amene ana akulemba mayeso, simukuyeneranso mumalandira ndalama ina yapadera ngati allowance chifukwa choti mwapita kukaonera mayeso yayi. Izi zikubweretsa chiopsezo ndithu pa maphunziro athu m'Malawi muno kamba kuti mazimenezi kamba kuti salipiridwa. Munthu wezi kuti azinzake anatsekera sukulu, iyeyo sanatsekere nawo chifukwa choti akuonera mayeso, ndeno apeza kuti sakulipiridwa iyayi, zimene zingabweretse chiopsezo kwambiri pakati pathu. Ndeno mosafuna kuti ayisaninso nthawi poti ndakutayirani kale nthawiyo, ndikupasani mpata kuti pakali pano muonere video yonse ya fulu ya mwanayi, komanso kumapeto kwake mudzapezani ndi nkhani yokhudzana ndi maphunziroyo kuti ili motani. Khalani pomwepo pamene tikukuonesani izi.
Zina. Anyamarajo mabwana ukuwa. Uri wamba no jani. Sina mbane na wawala ni nyenga. Osa mpatana rama. Ndarenga saburu zao kubinyonita. Ndagulita ngorero. Dera wajara funaya saburu zao arengi. Ndiri mujana bwela amajarenga saburu zo. Anyamara saja baru makan sudah nyangganan hawili. Zida tega bandi bu nyangganan hawili. Ini mari dama biragu anyamara wena njara anyamara wili ajomani rondo. Biragu amani rondo ndabira ndiri bundi mfungo ni nyomo basi ngani wata nyumba mwa. Mama kukona. Wena wasanku ya baso kukona asi. Yala ngona ndawili ukao basi. Adaru no shoga wino bwelabo. Ndai wetu mfulimeneli udamboga leo unyangeza? Zima tega nditi. Ndai wewe mmene ulilimu udabona wana zibaba ngasi. Awi. Anyamaga. Ambimbi. Azibamba. Adai feni naji konsera. Zida na ula dai fena kunyanga. Ifeo tinkagulita malonda. Lula nkagulita mandazi, ine nikagulita tupu. Nderurure ana nada fena nkagambirana. Darani uri wayiga irani kanzoko gata. Ndena dani uzori sirina gadari kakulaya kagule bzigege uja kusego manda. Ndabira kumeri ndada bugulirure wadiri bira kunkure ari kusego manda. Dada wadi bira kumanda. Mandori kankalango. Ndira lero ya ujarude mkunere anere ada fena rera nyenge. Ata fena yake ori. Chalera waja. Ajoru mulaga mwendo wa. Ata fena. Ndira lero fena baja kumenya kuri nyenga. Ala nyenga lero fenkura fenkuvomera. Ukulibata fekisaga. Ukulibata erandi de. Fenkauza zone tone feo erandi de riguru. Amara geri jalibata ina ndaramu. Singa? Aja bata 50,000. Ndai wewe uruda ona. Magola ngoli nao? Wana jori ndana bombwacho. Ajukonzero Ana kubata ndamuzingara na kunyenga. Oyamba nani bata 2,000 kadwiri 3,000 kadira 5,000. Kena kusada ni bata ndaramu. Angori mwagizola ezamu kunyenga nditu. Atumelo nkangwe ankane ninkanti ndabiro. Tumelo kulira mbe onya kurani nyenge. Da neni ndakaranga maboro basisi neri kera yapigire tobwa. Dera waje kumana ari kamtene ngoida nebo kantika na ukulo sama kumba. Mutare kubata ndama zambibiri ne kuvomera basa waja kunyenga kumpata ya drama. Ana kunyenga ko kwana kangari. Alani ngo wana kaforo. Baada mpanga nditu mwagizolo ezamu kunyenga nditu. Ankani nyenga. Pano badaleka. Adabiro adabiro bala bambuzi kutawa. Ndada fene wala kunyenga ko kamozi basi. Alani nyenga kawili. Ndai wetu mfulimeneli sana. Uda babo pareto uda babo. Henda umaisi uda babo. Sangayo ala munyenga zenko. Ndere azenko ala munyenga ala zenko sali marenda. Azenkwa gari. Azenko amugombeo. Kujigayo. Azenko adampatsa marenda mzongo we. Ala mpatsa ndera bozo ndadzo zidebo. Wakumpira dzendo kumatako. Namba. Wewe mzongo anagira marenda. Ngolaya ye. Mantha kuli mzangayo renga marenda. Nileke. Iyo gada nyanya. Iwe soda nyanye. Akuri zegera mangona thambili. Koma ndinofanana. Ndifofana nasu zarasi. Ndema wolo wa marijani we. Awana ulama ntiu. Ineo amagulanga sazi jozo nilimana. Komara ziona kusinga kemi andu. Andu sanga yiri bongwe. Ndara kazori azibambone nawa wagwira kuri wendwe mwana kazovumegeze beno kazodzibereka kuri ndi wonko. Bora nilibile nitovomeleza. Kuri ndi bwana. Ndi wangu. Ngulaza nilibile ndento azozori ndi nana. Wenda la modai konda zedi. Iwe amafuna ndalama abe namigiro kunyengelela.
amanyengelera nkumpatsa ndalama Umewenga ruma lola, ndegu ruma funa ndalama.